cerita tentang sebuah rasa yang muncul tiba-tiba hanya karena rasa suka. Sa ni tara tahu kalau de ni suka sa. Akhirnya de pu pacar yang emosi sama sa. Jujur sa su bilang kalau sa ni tara tahu, sa juga tahu diri tara mungkin sa mo ganggu. De yang gatal-gatal sa, de yang mati gila sa. Sekarang ko emosi baru ko mo rancang sa. Makanya, kalau ko cinta dia itu ko jaga. Sekarang su terjadi baru ko ganas. Ko bawa dia sudah biar ko puas. Tarik, ses. Semongko. Mantap. Jujur sa su bilang kalau sa